الله أكبر الله أكبر. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika mana menurunkan Adam dan Hawa dari surga ke dunia, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mendatangkan ataupun menurunkan huda ataupun petunjuknya melalui para rasul. Maka sesiapa yang mengikuti, yang beriman dan mengikuti ajaran yang dibawa oleh utusan-utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, maka Allah menyatakan fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Mereka tidak akan merasa takut dan mereka tidak akan berduka cita. Sebaliknya, orang-orang yang ingkar, yang mendustai ajaran yang dibawa oleh utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah menyatakan ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Mereka adalah penghuni neraka dan mereka kekal di dalamnya. Dinyatakan oleh Syekh Sa'di rahimahullah di dalam
Dinyatakan di sini bahwasanya jin termasuk juga seperti juga manusia, mereka juga mendapat pahala dan mereka juga mendapatkan dosa. Seperti mana juga hal mereka dalam perintah dan larangan. Maknanya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan manusia termasuk jin. Jadi jin ini juga ada dua kelompok. Ada yang beriman, ada yang tidak beriman. Ada yang mematuhi, menerima dan melaksanakan apa yang dibawa oleh utusan Allah, dan yang satu lagi ingkar dan berpaling seperti manusia. Makanya Allah menyatakan wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidaklah ciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadamu. Tetapi adakah semua manusia dan jin beribadah kepada Allah? Maka dalam ayat tersebut dua kelompok. Maka orang yang berbahagia adalah orang yang beribadah kepada Allah, orang yang patuh, orang yang tunduk pada hukum Allah Subhanahu wa taala. Manakala orang yang celaka adalah mereka yang berpaling, mereka yang beringkar dari apa yang dibawa oleh utusan Allah Subhanahu wa taala. Thumma syara'a ta'ala yuzakkiru bani Israil ni'amahu 'alaihim wa ihsanihi. Kemudian ayat berikutnya Allah mula menyebutkan tentang nikmat-nikmatnya yang telah dikurniakannya kepada Bani Israel, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberikan kebaikan kepada golongan Bani Israel. Allah menyatakan, ya Bani Israel adhkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Kita perhatikan tafsir yang dinyatakan oleh Syekh Sa'di rahimahullah. Ya Bani Israel, al-murad bi Israel Ya'qub alaihi salam, wal khitab ma'a firaq Bani Israel alladhina bil madinati wa ma hawlaha wa yadkhulu fihim man ata min ba'dihim. Yang dimaksudkan Israel di sini ialah Ya'qub alaihi salam. Daripada Ya'qub alaihi salam itu maka berkembanglah zuriat. Zuriat Israel itu yang bermulanya daripada Ya'qub alaihi salam. Kemudian setelah itu berkembanglah keturunannya dan zuriatnya. Dan ayat ini menyatakan, menunjukkan juga kepada kelompok-kelompok di kalangan Bani Israel, yang mana mereka itu tinggal di Madinah dan di sekitar Madinah, dan termasuk juga mereka yang datang dan hidup setelah mereka. Fa'amarahum bi amrin 'am, maka Allah memerintahkan kepada mereka dengan perintah yang umum, bukan hanya kepada satu kelompok tetapi kepada semua. Semua kelompok Bani Israel. Dan juga walaupun ini ditujukan kepada Bani Israel, tapi secara umumnya juga termasuk kepada manusia secara keseluruhannya, agar mereka mengingat dan mensyukuri akan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dan di sini dicontohkan bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyatakan dan memerintahkan kepada Bani Israel agar mereka senantiasa ingat dan bersyukur di atas kurnia-kurnia
yang Allah anugerahkan kepada mereka. Uzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum. Ingatlah kamu akan nikmatku yang aku telah berikan nikmat itu kepada kamu. Wa yashmilu sa'iran ni'am allati sayazkuru fi hadhihi surati ba'dihha. Nikmat itu mengandungi segala nikmat yang akan disebutkan di dalam surah ini tentang sebahagian nikmat ini. Nikmat Allah ini terlalu banyak, sehingga kita tidak dapat menghitung. Terlalu banyak nikmat yang Allah anugerahkan. Kadang-kadang kita sendiri lalai ataupun lupa tentang nikmat yang sedang kita perolehi ataupun yang kita nikmati. Yang penting di sini ialah wal muradu zikruha, yang dimaksudkan dengan mengingat akan nikmat Allah itu, seperti mana yang diperintahkan oleh Allah kepada Bani Israel agar mereka mengingat akan nikmat yang Allah berikan. Dan walaupun ayat ini ditujukan kepada mereka, tetapi ayat ini juga ditujukan kepada semua orang, termasuk kita, agar kita senantiasa mengingat akan nikmat Allah. Dan apakah yang dimaksudkan dengan mengingat nikmat Allah? Dinyatakan oleh Syekh rahimahullah, bil qalbi i'tirafan wa bil lisani sana'an wa bil jawari istimaliha bima yuhibbu wa yurdi. Yaitu bagaimana kita mengingati nikmat Allah? Yaitu yang pertama sekali ialah dengan mengiktiraf nikmat itu di dalam hati kita. Wa ma bikum min nikmatin fa minallah. Dan apa-apa nikmat yang ada pada kamu itu, maka itu adalah daripada Allah. Makanya kita tidak boleh melupakan yang mendatangkan nikmat itu, termasuk juga rezeki. Mesti kita senantiasa mengembalikan nikmat itu kepada Allah. Dan juga kita tidak boleh menyandarkan nikmat itu kepada selain Allah. Kadang-kadang ada orang lupa, apabila dia mendapat kesenangan, harta yang banyak, ketika ada orang yang sangat memerlukan, sangat memerlukan, minta sedikit hartanya, maka dia menyatakan, ini adalah usahaku sendiri. Ini adalah usahaku sendiri. Aku bermati-matian, berompas-ulas, berusaha, bekerja keras. Tiba-tiba kau datang meminta, aku tidak mau bagi. Jadi ini adalah ucapan-ucapan yang dia lupa. Sepatutnya dia menyatakan alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki kepadaku, dan ingat bahawa Allah mewajibkan bahawasanya seseorang itu wajib mengeluarkan sedikit hartanya kepada orang-orang yang berhak menerimanya. Dalam Islam ada namanya zakat. Untuk apa? Kebaikannya untuk dia juga adalah untuk mensucikan, membersihkan dirinya daripada penyakit bakhil. Yang mana penyakit ini berbahaya sekali. Apabila penyakit ini ada di dalam diri manusia, maka dia membawa manusia itu kepada kecelakaan. Maka Allah memberi jalan bagaimana menghilangkan sifat-sifat yang keji seperti bakhil ataupun kedekut. Maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan mereka yang memenuhi syarat-syaratnya dalam hartanya itu, maka mereka diwajibkan untuk mengeluarkan
mengeluarkan zakat. Untuk apa? Kebaikan mereka, untuk mensucikan, membersihkan jiwa mereka daripada hal-hal yang keji, yaitu terutama sifat-sifat yang mazmumah, yang tercela. Jadi yang pertama sekali ialah kita wajib apa saja nikmat yang kecil ataupun yang besar, maka kita mestilah mengiktiraf bahawa itu adalah daripada Allah, bukan daripada kita, bukan daripada usaha. Kita walaupun kita berusaha, tetapi di dalam hati kita mestilah kita menyatakan bahawa semuanya itu daripada Allah. Allah memberi kekuatan, tenaga, keupayaan kepada manusia sehingga manusia itu mendapatkan apa yang diinginkan. Bukankah itu semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala? Yang kedua ialah wabil lisan sana. Bagaimana kita mengingati nikmat Allah? Yaitu dengan cara kita memuji-muji Allah dengan mulut kita, dengan lisan kita. Maka kita perlu memperbanyakkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita sudah dididik oleh Allah Subhanahu wa taala ketika kita solat, setiap rakaat kita membaca surah Al-Fatihah dan kita mulakan dengan setelah Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji-pujian bagi Allah, Tuhan semesta alam. Yang ketiga, wabil jawari istimali bima yuhibbu wa yudhib. Bagaimana juga cara kita mengingati akan nikmat Allah, yaitu dengan tubuh badan kita. Maknanya menggunakan nikmat-nikmat itu, menggunakan nikmat-nikmat anugerah Allah itu pada perkara-perkara yang disukai dan diredai oleh Allah. Maknanya kita perlu menggunakan kemudahan nikmat yang Allah berikan itu untuk apa? Perkara-perkara yang disukai dan diredai oleh Allah, bukan perkara-perkara yang dibenci, dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ramai manusia yang menyalahgunakan nikmat yang Allah berikan. Termasuklah kemudahan-kemudahan. Kadang-kadang ada orang yang suka merosakkan harta benda, awam, telefon dirosakkan, dan sebagainya. Maka ini juga menandakan dia menyalahgunakan nikmat Allah. Dia kufur akan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Maka kita diwajibkan untuk menggunakan nikmat yang Allah anugerahkan pada perkara-perkara yang diredai dan disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa perkara-perkara yang disukai oleh Allah? Apa perkara-perkara yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan jalan yang lurus yang kita baca setiap kali kita solat, ihdinas siratal mustaqim, karena di sana ada jalan yang bengkok, yang tidak lurus. Maka kita diminta oleh Allah untuk agar berdoa kepada Allah untuk kita ini diberikan jalan yang lurus, jalan yang lurus. Dan kebanyakan manusia nampak jalan yang lurus itu. Itu apa? Yaitu al-Islam. Tetapi tidak semua mereka yang berada di dalam jalan itu. Ada perbezaan. Mereka yang hanya melihat ataupun yang menggelarkan diri mereka sebagai Muslim, tetapi mereka tidak masuk, tidak berada di jalan itu. Maknanya mereka tidak menjalankan
menjalankan ajaran-ajaran Islam itu. Makanya yang perlu bukan setakat seseorang itu menggelarkan dirinya sebagai muslim cukup, tetapi dia mesti berada. Islam itu mesti dipakainya. Islam itu mesti diamalkan. Islam itu mesti ditampilkan, dizahirkan melalui ucapan, melalui perbuatan, melalui tingkah laku, melalui tutur kata, gerak-gerik. Makanya itulah 3 perkara bagaimana kita mengingati akan nikmat Allah. Yang pertama kita ulangi, yaitu dengan mengiktiraf maknanya di dalam hati bahwasanya nikmat itu adalah dari Allah. Yang kedua, mestilah kita mengingati akan nikmat Allah dengan senantiasa memuji Allah, bersyukur kepada Allah. Dan yang ketiga, mestilah kita gunakan nikmat yang Allah anugerahkan itu untuk perkara-perkara yang diredai. Misalnya di kota badan, kaki kita gunakan untuk pergi ke masjid, bukan pergi ke tempat maksiat. Tangan untuk kita misalnya minum perkara yang halal, bukan minum perkara yang haram. Begitu juga mulut kita masukkan, istilah kita masukkan makanan yang halal, bukan makanan yang haram. Begitulah seterusnya bagaimana kita mengingati nikmat Allah dengan menggunakan nikmat-nikmat yang ada itu pada perkara-perkara yang diredai, yang disukai dan diredai oleh Allah. Maknanya janganlah kita menggunakan nikmat yang Allah anugerahkan itu untuk perkara-perkara yang mungkar, untuk perkara-perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Dan wahai Bani Israel, hendaklah kamu menyempurnakan perjanjian kamu denganku, niscaya aku akan sempurnakan janjiku kepada kamu, dan hanya kepadamu, hanya kepadaku kamu hendaklah takut. Kita lihat apa yang dinyatakan oleh Syekh As-Sa'di rahimahullah. Wa aufu bi ahdi wa huwa ma ahadahu ilaihim minal iman bihi wa bi rusulihi wa iqamati syar'ihi. Apakah perjanjian yang Allah meteraikan kepada Bani Israel? Maksudnya ialah agar perjanjian mereka itu agar mereka beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul-Rasulnya, dan melaksanakan syariat. Itulah perjanjian. Walaupun ayat ini ditujukan kepada Bani Israel, tetapi sebenarnya ia merangkumi pada seluruh umat manusia secara umum. Kita ada perjanjian dengan Allah Subhanahu wa taala. Perjanjian yang Allah meteraikan, tetapkan ke atas umat manusia ini, termasuk Bani Israel itu, ialah agar mereka beriman kepada Allah dan Rasulnya, dan mereka hendaklah mengerjakan, melaksanakan syariat Allah. Adakah semua manusia telah mengikat perjanjian ataupun telah melaksanakan perjanjian seperti mana yang dinyatakan oleh Allah? Jawapannya sudah adalah tidak. Maknanya kita nyatakan tadi ada 2 kelompok. Satu yang menjadi manusia yang berbahagia, ada pula manusia yang celaka, mengikut amalan mereka. Mengikut amalan mereka. Tentulah orang yang berbahagia adalah orang yang beriman
kepada Allah, kepada Rasul, melaksanakan syariat. Sebaliknya orang yang celaka adalah mereka yang kufur, yang berpaling, tidak mau ikut ajaran yang dibawa oleh utusan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ufi bi'ahdikum wa huwal mujaza 'ala dzalik. Niscaya Allah akan menyempurnakan perjanjian, maksudnya Allah akan memberi balasan, memberi ganjaran, memberi pahala yang sangat besar kepada manusia. Jadi manusia itu tidak sia-sia. Dia beriman kepada Allah, Rasulnya, melaksanakan syariatnya, ada dia punya ganjaran, ada dia punya balasan. Dan ketahuilah bahwasanya suatu amalan yang kecil balasannya adalah besar di sisi Allah. Amalan yang sedikit tetapi ganjarannya besar, besar dan berlipat kali ganda. Walau bagaimanapun manusia tidak mau. Ada di kalangan manusia, bahkan masih ramai manusia yang tidak mau menerima ganjaran ini. Makanya kita wajib beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga termasuk kita wajib beriman kepada janji-janji Allah. Allah tidak sekali-kali mengingkari akan janjinya, tetapi manusia itulah yang sendiri yang selalu mengingkari janji mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wal muradu bidzalik ma zakarahu Allah fi qouli ta'ala. Dan yang dimaksudkan demikian apa yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Maidah ayat 12. Walaqad akhadallahu mitsaqa bani Israil wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allah inni ma'akum la in aqamtumus shalah wa ataitumuz zakah wa amantum bi rusuli ila qauli, sehingga firman Allah faqad dhalla sawa'as sabil. Dan sesungguhnya Allah telah mengambil perjanjian kepada Bani Israel dan mengutus dari kalangan mereka 12 orang pemimpin, dan berkata, dan Allah menyatakan sesungguhnya aku bersama kamu. Allah menyatakan kepada Bani Israel bahwasanya inni ma'akum, sesungguhnya aku bersama kamu sekiranya kamu, disebutkan dalam ayat itu, aqamtumus shalah, apabila kamu mendirikan salat. Maknanya orang-orang yang mendirikan salat, dan salat ini bukan saja diwajibkan ke atas Nabi kepada umat ini, tetapi juga umat-umat terdahulu. Di kalangan Bani Israel sendiri mereka ada kewajiban salat, tapi sudah tentulah cara pelaksanaannya ada perbedaan. Namun semuanya itu adalah perintah dari Allah, mendirikan salat, dan sesungguhnya Allah bersama-sama kepada mereka yang mendirikan salat, mengeluarkan zakat, dan mereka yang beriman kepada rasul-rasul, kata Allah. Jadi inilah, dan sehinggalah akhir ayat itu, sekiranya kamu, maknanya tidak mau mengerjakan salat, tidak mau mengeluarkan zakat, tidak mau beriman kepada utusan-utusan Allah, faqad dhalla sawa'as sabil, sesungguhnya kamu telah sesat dengan sesat yang sangat jauh. Jadi ini adalah janji Allah Subhanahu wa taala. Baik. Summa amarahum bisababil hamil lahum 'ala al-wafa bi 'ahdihi wa huwa ar-rahbah minhu ta'ala wa khasyatuhu wahdah. Fa inna min khasyatihi aujabat lahu khasyatuhu imtisal amrihi wa ijtinabi nahi. Kemudian ayat itu diakhiri dengan wa iyaya farhabun, dan hanya kepadaku kamu takut. Jadi kita sebagai manusia, kita perlu dan wajib kita takut kepada Allah.
Kerana kita telah mengadakan perjanjian. Dan sebelum manusia ini dilahirkan, diwujudkan di muka bumi, sebenarnya semua manusia itu telah bersaksi di hadapan Allah. Wa id akhadha, dan ingatlah ketika Allah mengambil perjanjian dari daripada zuriat, daripada pertama manusia ini, sebelum mereka diciptakan, diwujudkan di muka bumi ini, dan Allah bersaksi di hadapan mereka, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Bukankah aku ini Tuhan kamu, maknanya yang mencipta kamu, yang menguasai kamu, yang mengatur kamu? Semua manusia ketika itu menjawab, bala, benar ya Allah, engkau adalah Tuhan kami. Jadi mestilah manusia itu mengingat bahawa mereka diwujudkan di muka bumi ini adalah untuk menyempurnakan perjanjian di antara mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah mengutus para rasul, menurunkan kitab-kitab wahyunya, supaya manusia ini dapat melaksanakan perjanjian yang mereka telah meterai dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang mendorong untuk manusia itu menyempurnakan perjanjian itu, Allah menyatakan di sini ialah takut kepada Allah. Takut yang bagaimana? Yaitu dengan cara melaksanakan perintahnya dan meninggalkan larangannya. Itu bagaimana kita takut kepada Allah? Yaitu dengan cara kita melaksanakan perintah-perintah Allah dan menjauhkan larangannya. Itu yang dinamakan takwa. Kita takwa maknanya ialah kita takut akan azab Allah. Apabila kita takut akan azab Allah, maka kita berusaha untuk melaksanakan perkara-perkara yang menyelamatkan kita daripada azab Allah. Dengan bagaimana? Dengan kita melaksanakan, mengerjakan perintah-perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Dan ini sering disebut oleh khatib setiap kali memulakan khutbah di mimbar-mimbar pada hari Jumat tentang takwa. Namun masih ramai di kalangan manusia ini yang tidak bertakwa. Maknanya tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya mereka mengabaikan perintah Allah, tidak mau mengerjakan solat yang wajib, tidak mau pergi solat Jumat, dan mereka suka melakukan larangan-larangan Allah. Mereka suka menipu, mencuri, dan melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Summa amarahum bil amril khas alladzi la yatimmu imanuhum wa la yasihu illa bihi. Kemudian Allah memerintahkan kepada mereka, yaitu kepada Bani Israel ini, suatu perintah yang khusus untuk mereka, yang mana ianya tidak sempurna iman mereka dan tidak sah iman mereka kecuali mereka melaksanakan perintah Allah itu kepada mereka, khusus kepada mereka. Yaitu Allah menyatakan, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun. Wa aminu bima anzaltu, Allah menyatakan, hendaklah kamu beriman dengan apa yang aku telah turunkan. Wa huwal Qur'an alladzi anzalahu ala abdihi wa rasulih Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
yaitulah Al-Quran yang Allah telah turunkan ke atas hambanya dan utusannya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'amarahum bil imani bihi wattiba'i wa yastalzimu zalika al-imanu biman unzila alaihi. Maka Allah memerintahkan mereka untuk beriman kepada Al-Quran dan mengikuti Al-Quran yang diturunkan ke atas hambanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan perkara itu menuntut agar mereka beriman dengan orang yang diturunkan Al-Quran itu kepadanya. Maknanya mereka wajib beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diutus sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala. Wa zakara da'i li imanihim bihi, dan Allah menyebutkan dorongan agar mereka beriman kepada Al-Quran dan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah menyatakan musaddiqan lima ma'akum, kerana apa yang Nabi bawa, apa yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa itu ialah juga membenarkan nabi-nabi kamu, yang mana semua nabi ini dia membawa agama yang satu, agama Al-Islam. Secara umumnya semua yang dibawa oleh para nabi, para rasul adalah Islam, yaitu menyeru manusia ini untuk mentauhidkan Allah, tidak mensyirikkannya. Menyeru manusia ini untuk patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa taala dan tidak melanggar perintah. Muwafiqan lahu la mukhalifan wa la munaqidan. Sebenarnya apa yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ialah ia bertepatan, tidak menyalahi dan tidak bertentangan dengan nabi kamu. Apa yang dibawa oleh Nabi Musa misalnya, Nabi Daud, Nabi Isa, di kalangan para nabi nabi-nabi dari Bani Israel, apa yang mereka bawa itu sebenarnya tidak bertentangan, bahkan sama, sesuai dengan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kamu hendaklah beriman kepada Al-Quran dan juga kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idza kana muwafiqan lima ma'akum min al-kutub ghayra mukhalifin laha fala mani'a lakum min al-iman bihi. Maka apabila apa yang dibawa oleh Nabi itu sesuai dengan apa yang ada bersama kamu, berupa kitab-kitab, tidak menyalahinya, maka tidak menjadi halangan untuk kamu beriman kepada Al-Quran dan juga apa yang dibawa, beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana di dalam Al-Quran itu juga menyebutkan tentang nabi-nabi kamu, Bani Israel, dan ajaran yang mereka bawa itu adalah semuanya adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak ada alasan untuk kamu tidak mau beriman kepada Al-Quran, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, li'annahu jaa'a bima ja'at bihi al-mursalun fa antum aula man amana bihi wa sadaqa bihi liqaunikum ahli kutubi wal ilm. Kerana apa yang tidak dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah juga telah dibawa oleh para rasul yang lain, rasul-rasul di kalangan Bani Israel. Sama, semuanya menyeru untuk mengesahkan Allah, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala.
melarang mereka mengerjakan syirik terhadap Allah Subhanahu wa taala, menyeru mereka pada yang baik, amal ma'ruf, mencegah mereka daripada yang munkar. Jadi ajaran itu yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu melalui Al-Qur'an juga terdapat di dalam kitab-kitab kamu Bani Israel, yang mana nabi-nabi kamu juga membawa ajaran itu. Maka kamu lebih patut orang yang beriman dan membenarkannya, kerana kamu adalah ahlul kitab. Kamu adalah ahlul kitab, kamu adalah orang yang telah diberikan kitab. Bani Israel ini, mereka ada nabi-nabi yang Allah utuskan kepada mereka, seperti Nabi Musa, Nabi Isa, dan nabi-nabi yang lain diutus kepada mereka dengan sudah tentulah mereka mengetahui, kerana mereka telah ada sebelum itu, ada kitab-kitab mereka, dan mereka mengetahui bahwasanya di dalam kitab-kitab tersebut dinyatakan tentang ajaran, ajaran yang dibawa oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan disebutkan tentang kemunculan Nabi yang terakhir, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kabar gembira. Semuanya termaktub di dalam kitab-kitab mereka. Jadi mereka lebih patut beriman kerana mereka lebih mengetahui daripada orang lain, kerana mereka memiliki kitab-kitab, kitab-kitab seperti kitab suci yang diturunkan kepada Nabi Musa, ada kita namanya Zabur, Injil, dan kitab-kitab yang lain. Mereka ada kitab itu, dan mereka boleh lihat sendiri bahawa apa yang ada di dalam itu, kitab-kitab itu tidak bertentangan dengan apa yang Nabi bawa, malah sesuai dan menempati bersamaan dengan apa yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bawa. Wa aidan fa inna fil kutub allati bi aydikum sifatul hadzal nabi alladhi jaa bihal Qur'an wal basyaratu bihi. Dan juga kata Syekh di sini, di dalam kitab-kitab yang kamu ada itu, wahai Bani Israel, menyebutkan tentang sifat nabi yang membawa Al-Qur'an ini dan memberi kabar gembira. Ada di dalam kitab-kitab mereka menyebutkan tentang sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membawa Al-Qur'an. Fa in lam tu'minu bihi kadzabtum bi ba'dhi ma unzila ilaikum. Maka sekiranya kamu tidak beriman dengan perkara itu, maka kamu telah mendustai sebahagian apa yang telah diturunkan kepada kamu. Sebab di dalam kitab-kitab mereka ada dinyatakan tentang sifat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan Al-Quran yang dibawa oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana disebutkan akan lahir Nabi yang terakhir yang membawa Al-Quran, dan disebutkan sifat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan itu terdapat di dalam kitab-kitab mereka. Maka sepatutnya mereka beriman, menerima. Dan sekiranya kamu tidak mau beriman, berarti kamu mendustai kitab kamu sendiri. Sebenarnya kamu mendustai sebahagian ajaran kitab-kitab kamu itu sendiri. Wa man kadzaba bi ba'dhi ma unzila ilaihi faqad kadzaba bi jami', kama anna man kafara bi rasulin faqad kadzaba ar-rusula jami'ahum. Seperti mana mereka yang mendustai sebahagian apa yang diturunkan kepadanya, maka sesungguhnya dia telah mendustai secara keseluruhannya. Seperti mana mereka yang kufur pada seorang rasul, maka dia telah mendustai kufur kepada semua rasul. Misalnya kita diwajibkan untuk beriman kepada Rasul yang disebutkan oleh Allah,
Misalnya kalau ada orang dia beriman kepada semua rasul, tapi dia kata saya tidak mau beriman kepada Nabi Musa. Nabi Musa ini bukan nabi. Dia tidak mempercayai. Maka dia telah kufur kepada semua rasul. Berarti dia mesti wajib kita beriman kepada semua rasul, semua nabi yang Allah telah tetapkan, yang Allah telah sebutkan di dalam Al-Quran. Kita tidak boleh mengingkari walaupun seorang rasul. Kalau kita mengingkari seorang rasul, berarti kita mengingkari semua rasul. Falamma amarahum bil iman bihi nahahum wa hazzarahum min diddi wa huwa al-kufr bihi. Dan apabila Allah memerintahkan agar mereka beriman kepadanya, melarang mereka dan memberi peringatan mereka daripada lawan iman itu ialah kekufuran. Allah menyatakan wala takunu awwala kafirin bih, ai bir rasul wal Quran. Janganlah kamu orang yang pertama kufur, yakni terhadap Rasul dan Al-Quran. Wahai Bani Israel, wahai Bani Israel, janganlah kamu menjadi orang yang pertama kufur, tidak mau beriman kepada Rasul dan Al-Quran, kerana perkara itu sudah termaktub di dalam kitab-kitab mereka seperti mana yang kita nyatakan tadi. Maka sepatutnya mereka adalah orang yang pertama, bukan kedua, tetapi ataupun seterusnya, tapi orang yang pertama beriman kepada Al-Quran, kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kita tahu bahawa sehingga hari ini kitab-kitab mereka itu sudah diubah, sudah diselewengkan oleh tangan-tangan yang tidak bertanggung jawab, yaitu para tokoh-tokoh agama mereka atas dasar kepentingan-kepentingan tertentu. Maka mereka telah banyak mengubah perkara-perkara yang termaktub di dalam kitab asal mereka ini. Jadi ini ialah kenyataan yang kita lihat pada hari ini. Wa fi qawlihi awwala kafirin bih ablagha min qawlihi wa la takfuru bih li'annahum idza kanu awwala kafirin bih kana fihi mubadaratuhum ila al-kufri bihi hakasama yanbaghi minhum wa sara 'alaihim ismun wa ismun man ibtada bihim min ba'dihim. Maksudnya di sini, apa yang kita pahami di sini ialah perkataan awal kafirin bih. Allah tidak menyebutkan jangan kamu kufur, tetapi Allah menyebutkan jangan kamu menjadi orang yang pertama kufur. Sebab apa? Sebab mereka sudah mengetahui. Lainlah kalau mereka belum mengetahui, tetapi mereka sudah ada kitab. Nabi-nabi mereka sudah ada kitab-kitab yang Allah wahyukan, turunkan kepada nabi-nabi mereka, dan sepatutnya mereka adalah orang yang pertama beriman kepada Rasul dan Al-Quran, dan tidaklah sebaliknya. Dan apabila mereka tidak mau beriman bahawa mereka lah yang menanggung dosa dan dosa orang yang mengikuti setelah mereka, sebab mereka adalah orang-orang yang berpaling dari kebenaran yang Allah telah tetapkan, wahyukan kepada mereka. Dan orang yang dikatakan takabur itu ialah batrul haq wa ghamtun nas, orang yang menolak kebenaran, yakni kebenaran itu dari Allah, dan orang yang merendahkan orang lain, itu arti takabur. Jadi iblis sebelum ini ada kita nyatakan ayat aba wastakbara, dia enggan dan takabur. Maknanya takabur di sini
dia tidak mahu menurut perintah Allah. Dia tidak mau sujud kepada Nabi Adam seperti mana yang Allah perintahkan, bahawa maka dia adalah orang yang takabur, orang yang menolak kebenaran dan tidak mahu menerima dan melaksanakan kebenaran. Jadi oleh kerana sudah masuk waktu Isya, maka kita hentikanlah kuliah tafsir kita. Mudah-mudahan sedikit apa yang kita pelajari ini dapat memberi kepahaman kepada kita, dan mudah-mudahan Allah memberikan taufik dan hidayah kepada kita agar kita senantiasa berada di atas jalan yang lurus, shiratal mustaqim. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.